自身的调动也不够，所以比赛打起来显得比较焦灼，比分一直跳不开。您觉得刚才的那一场，就他们发挥的比较好吧，因为我们可能也是连续作战，身体比较疲劳，然后上去我们也尽可能多调动自己，想办法能赢下比赛。Mereka sih ngerasa untuk tadi pertandingannya opponernya mainnya cukup bagus dan emang mereka ngakuin mereka emang udah agak lelah sebenarnya. Untuk di player yang Prancis yang tadi, mereka ngerasa untuk di beberapa fase awal emang mereka tuh bagus dan mereka berdua sempat ngerasa tertekan sih sama keadaannya gitu. Tapi mereka tetap pokoknya yang ngelakuin apa yang harus mereka lakuin lah mas.首先还是做好我们自己吧，把我们自己的东西打出来，然后根据上一站比赛失利的原因再做一些调整。好，对，就总结一些上一站比赛输的这种经验，慢慢做一些改变吧，我觉得最重要做出改变。Kalau menurut dia sih pasti pertama bakal fokusin ke kelebihan dia dulu, jadi kayak lebih fokus praktis latihan. Kalau dari yang satu lagi dia sih bilang ya belajar dari pertandingan-pertandingan sebelumnya. Intinya sih prepare-nya lebih kayak gitu sih. Karena fungsinya lebih besar, wah, 打起来比较轻松，就不会很多那种攻守。Mereka ngerasa kalau di sini kan anginnya agak gede, jadi pas mereka mukul sebenarnya nggak perlu terlalu keluar tenaga, udah ngikut aja bolanya gitu.